Ӗҫчен те илӗртӳллӗ, ӑста та пысӑк тавракурӑмлӑ хӗрарӑмсем ҫак канмалли кунсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта кӑҫалхипе 17-мӗш хут иртнӗ «Хӗрарӑм-лидер» конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Пултаруллӑ хӗрарӑмсем пирки малалла. Ял хуҫалӑхӗнче, сывлӑх сыхлавӗнче, культурӑра, вӗрентӳре, предприяти-организацисенче тӑрӑшакансем пурӗ 37-ӗн. Вӗсем хӗрарӑм ертӳҫӗсем кӑна мар, ҫемье вучахне упраса ырӑ йӑла-йӗркесене тытса пыракансем, общество ӗҫне хастар хутшӑнакансем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев конкурса хутшӑнакансене саламланӑ май ӑна ҫулсерен йӗркелеме республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ тата ашшӗсен канашӗ ҫав тери нумай пулӑшнине каларӗ. Амӑшлӑхпа ачалӑха сыхласси, ҫемье институтне ҫирӗплетесси, ҫураласлӑха ӳстерме майсем туса парасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсем пулнине палӑртрӗ. Муркаш районӗнчи Герой хуҫалӑх ертӳҫи Галина Иванова асӑннӑ конкурса пуҫласа хутшӑннӑ. Апла пулин те ялти хӗрарӑм усламҫӑ номинацире ӑна ҫитекенни пулмарӗ. Ҫак хуҫалӑхра эпӗ 2012-мӗш ҫултан вара ертӳҫӗре ӗҫлетӗп. Унччен эпӗ ҫавӑнтах ӗҫленӗ, главный бухгалтер, бухгалтер пулса ӗҫленӗ. Шутламан паян ҫакӑн пек кубока ҫӗнсе илессе, ҫак пӗрремӗш степеньлӗ наградӑна илессе пӗрре те шутламан. Ҫак конкурса ҫӗнтерме, наверное, ман шутпа, пур ҫӗрте те активлӑ пулмалла. Ӗҫре те, общественнӑй ӗҫре те, ҫемьере те, пур ҫӗрте те ӗлкӗрсе пулмалла. Ҫӗнтерӳҫӗсене пурӗ 5 номинаципе палӑртрӗҫ. Чи ӑста ертӳҫӗ ята Шупашкарти Ҫӑлкуҫ ача сачӗн ертӳҫи Алена Семенова ҫӗнсе илчӗ. Уяв вӗҫленсен конкурса хутшӑннӑ хӗрарӑм ертӳҫӗсем правительство ҫуртӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫакӑн пек мероприятисене эпир малашне те ирттерӗпӗр, вӗсен шутне те ӳстерӗпӗр. Тен, ытла урӑх мероприятисем ирттерсе тӗрлӗ хӗрарӑмсен малта творчествине кӑтартса, пултарулӑхне кӑтартса парса вӗсене Чӑваш Республикинче мӗнле лайӑх пурӑнма, ӗҫлеме условисем туса пани ҫинчен паллаштарӑпӑр. Кунта вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса умри тӗллевсене сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков, Юрий Марков.